Aroni borok khe lama twi dirgo jatayat khaio, o lama twi amdani khaio bol. দাঁড়াইছে, আমার রাস্তা খারাপ, একদম খারাপ, মানুষ গরু কিছু চলতে পারে না। আমি চিনি না কেডা। ওই যে ইয়ে দেন, বিলাসী চন্দ্র আঙ্কল। দেখছে না, দেখছে না। আমরা রাস্তা চাই। আমরা তো কেউ আইসে না, আইসে না, আইসে না। আমরা রাস্তা চাই, আমরা ট্রাইবেল বাঙালি সমস্ত আমরা রাস্তা চাই। চলছে না, নিজের ছেলের গাড়ি চলছে না, রাস্তা খারাপ তো। আমরা 2 নম্বর কলোনি, আমরা 2 নম্বর কলোনি, আমরা শুধু বাঙালি আছি 200 ঘর, আর এই 1 নম্বর কলোনি প্রায় 300 পরিবার হইব আছে। আর ট্রাইবেল তো আছে প্রচুর, অভাব নাই। আমরা বড় সমস্যা রাস্তার। হ্যাঁ, হ্যাঁ, রাস্তা, জল, আমরা এডি চাই। আমরা তো ওখানে মনু গাছবা। Chwng khai lama rok chaya, gari gura rok tini watwi pandi chole maya amle, sadong khai chimi kya masa chole mano, watwi khe kya phung lori maya hin basa mani phele. Takhukni mung tamo wngkha? Sananto Tripura. O, twnwi nok tamo karon obo twi khe lama bachalaimani? Lama go chini dirgo tak 25 bosor CPM chai thangkha, aro hinkhe tak bortomano BJP 3 bosor, 3.5 bosor kai thangkha. Tabuk kuno chini lam naijakya, BJP tabuk MDC sajak Sanjay Das, agi tongo BJP ni ingo MLA Dipa Chandra Rangkhol, kuno phai bo naiphiya tabuk, taksak bo kuno lam ni chini ingo naimaya tabuk, chwng aswk 100 bosor totwi chwngni lama no khai hamwi tongo, tabuk kuno chini lamni bai poristiti lajakya, chwng oboni bagwi chwng tabuk lamni bagwi chwng naio. Bo block ni bisingo? Mono RD block. Taksuk jora je katal MLA chajakmani bisingo, o katal MDC chajakmani bisingo phairok de MDC bo naiphaikha? Naiphiya, agini ingo Dipa Chandra Rangkhol ingo MLA bo naiphiya. Song takbo, haboi bo naiphiya takbo.